mwachimwemwe ndi mwansangala ndikulandireni program inanso ya Kangaude. Kangaude ndi program yomwe nthawi zonse timacheza kufukula nkhani zosiyana-siyana. Ndimabwereza chifukwa ndikudziwa kuti anthu amatha kupanga stick to mwina zakumanda. Koma nkhani zimakhala zonena kuti zikhale zosiyana-siyana. Koma nkhanizo mukazimva inu muziti kuti apapa ndi mukuti bwanji, mukuti zinakhala bwanji. Langa dzina ndi Abel Zulanga. Program ya lero ndi alandile bambo ndi wachinyamata koma munthuyu amene ndi Steve Malova. Akulu mukuoneka wachinyamata tukwambiri. Ndi nyamata ndithu. Wamphamvu zake. Ndifake ndikati kuti ndichule kuti bambo ndimati sakala bisane kwambiri. Ine ndi yufi. Wachinyamata weni. Moyo uli bwanji? Moyo tu ukuyenda bwino. Chabwino. Kayi natsogoleri. Tili bwinonso. Sabuni kwambiri. Kodi Amalova kuchokera kuti? Amalova amene watu amachokera mboma la Nchisi. Ti kalomo uko. Okay. Kuma takazikaso kwambiri kulilongwe. Kulilongwe. Kubadwa kuchisi konko. Kubadwa kuchisi konko. Ku school so kunchisi. School kuchisi konko. Panofika kuti tachoka kumene kucha tapita kulilongwe so ndo kazi waba moyo wina so bana. Ngati wachinyamata. Wachinyamata nesa atamangeta makani tauni. Ditu. Mwaimba bwanji school yanu? Ile school ine idenda bwino kwambiri. Kwambira wembe mpana primary mpana secondary. Boli fona leo lino tili pakaganyo ndithu kuti ngati tamanga mtaoni. Steve Malova chinyamata chinazamuitana kwambiri. Chinazamuitana chinyamata ndi chinazampasa mavuto. Asada masewera mavuto ene kuti sana masewera si bwana mavuto. Chinachitika ndi chani Steve kuti agwe mavuto? Chimene chachitika kuti ine ndikuti mavuto. Chinyamata chomwechi maziwa life ya chinyamata atsikana. Ndi sizimalepera. Ndipo sizimalepera. Taimene kuti nimeendetsa galimoto ngati taxi driver. Ndi taxi driver pacha napeza kuti ndaumana ndi nkazi. Nkazi ameneyo waku 47 kulilongwe. Ndaumana nkazi ucha basi. Ino mukhala kuti ine. Ine ndikuloka sokona ndi kulilongwe konko. Ku 25. Chabwino. Ndimakhala 25. Ndikazo ndaumana naye. Ndaumana naye matopa nyamata basi kumfa nambala wali basi. Kuti basa chithuzi ndi kuti munakumana kuti. Nkazi amene ndaumana kumsika. Amakagula ndiwo. Uchoka kwako akagula ndiwo musika wa Songwe. Ku 25 paja kumwe kunyande kusungwe jere. Kumene kuchi. Mwana wa bwana wachoka ku 47 akagula ndiwo kusungwe. Ine ndili pa taxi. Namona mwana kutsika kalimoto ine mwana wanisangalaza. Ine leo basoka imemfa namba. Ndekera kale iwe unipatsa namba yako ndikuimbira ndine. Ine ndikazi uchamene ucha. Ine akumame wangandimbira ndineyo. Kapena wangunikana. Nine sei mwachikuvyo ndapatsa namba icha ndikazi ucha. China kukodola ndi chani? Munthu pankazi ukamakhala kuti wakumuyimisa. Chipamakhala chomwe chimakutenga mtima. Chinyamunyamu chinali chotani? Nkazi amene to alali nkazi oti oneka bwino. Tikaoneka bwino ndi mwepesese beautiful lady. Ndi adali nyamwe kule kama nkazi kamene kadakhala kapambali paine. Ndi kuti ineso moyo wanga ndizifika kuti mkazi wanga ndi kuti ndikamayenda mu 25 anthu azeze kuti atacha anazula makina machini. Ndi ndavaira. So watenga namba yanu. Watenga namba yanga nkazi ucha. Komene yake sinatenge. Iye wadanika yanga. Kuti andimbira. Chabwino. Ndipo ta wiki. Ndipo nkazi ucha. Asana ndimbire. Ine akazi ucha ndi kuti walipusisa. Kenaka siku lina chama 9 usiku. Daba flash. Ine kutamuimbira. Ndine ucho ndapatsa namba lako kusunge kusika ni apa ndinasangala kwambiri kadorani yodi wandimbira. Nimechida kale kuti apa ndizili wechono ndi kuti ngati nkazi waimba kuti wavomereza sa kuti akayecho ndini. Chifukwa nkazi sopheka kumwimbira mamuna. Ndondo apa ndi kuti zakuya mseko. Mayisa ndana lotani. Makizatu taimene yoyo waimba phone. Waimba phone. Anangoni kombosa kuti wandikumbukira ine namba ya chileto. Akulia ndina imene ndaumana kusuka chema makula ndiwo kucha. Ndili kuloke anakumbula na dona. Ndapati pake maboga mwatu alimotana. Alaba sinde zikhale mino mana kodi mino nafonela mucha. Inaba ndezili kuno kwambiri. Ndokazo je walani. Kulola kumeneko. Walola chibwezi. Ndalola chibwezi. Na kulola ne pajagazi sama kuti ndalola. Sama yoto. Amba zikhalemo mwemo. Kapena ngoona pang'ono basi akusekerera. Umaziwa kuti afike. Apapa walola. Ali mbali yanga. Yetu. Chabwino. Nimene zakhale nikaze. But imene. Yetu. Chayamba chibwezi. Chayamba.
chibwezi cha yamba moyo wamba kuyenda bwana bwana wachibwezi wachikondi ucha ninga sifesa nyamata tikona ula kazo kongula chatima kutula so chikondi cha tuyose pangazi ucha maka uyu ndio na anatenga mtima anatenga mtima kulako ma uyu ame yusofu ati pwekese tabwini chifika ndika pwekesa ndio ulitisafani ndani nizabwe kenaka basi ule ndo wachikondo wale ukupitilira mena mucha kenaka ndabazo nkazo uyisono tamba kuimbia na mafoni acha mwemba na mafoni ndada tinifusa kuli game lumendera ni yako kapena ni yakani ina yaye inderu ni wakani ili na bwana akakaye moto ayi usamala ndawole yaye ukashora uzinimbila foni nizola uli nizo kwanga makafa ine kwa mankazo kwa mauri kwa meni osalwa ntumba nkazo uri iwewe ndi uzimulu wantumba so ndenda urapa ndena pesa sano nkazi ejajamba ndi maposilele so na pesa uti amene ucha basi kenaka tukukhala moyo wachikondi ndi madziwa muchikondi makazo chikazo shana siyana muli zina makazo kuchitika muchikondi mucha zina zogonana zokona nazo sanga mali zina ngani ngasima kuti mukakumana mabira malo wenake mukasangalale komaso antambe mana kati kusangalala ndi munata agonana koma mabira malo wenako opasa chidu inake ngati mabira mwe kusenchwale ukona nyama za limozi kuchapweza mosete chituze chani kusangala chocho ndi zina ti makamba ndi zibenezo funa pala sikulina anajani pa sofoni ndo urasi ndifone bwele kwanu iniona kwatu atabwele kwatu kazo sigwira chifudi makulu anga amene makana kumeneko adali bambo anga ang'ono seli amene analibereka eneyo yaye tena kuti sigwira bambo anga ndovuta ndine so nusungidwa sipako bawo ndeuso azibwera kumene kujaku singa kwile yaye komene ananuza kuti ile 25 yose cha ni maiziwa ni yanga kazi ucha akuti 25 yose ni maiziwa area 25 ndi yanga ni yanga kuma mtu amaka ku 47 ndi mtu akaka ku 47 ati area 25 ni yake anatoza jani kula ani buli chipomuna amabwera mu ndeuti zinauja anapanga master choso kuma sisi mene ni maganiza ni makizo chocho koma kwa hiyo sisi mene ama tantauza ya ine ukapo po ufuna mama wasikulina so pano siku lomwe ananena kuti ndifuna ndibwere kwanuli muna athana motani wene okay siku limeneli ine ndamuza kuti ubwere bwanje kwathu pamene iwe yosoma kuziwa maboso kwathu sinakudzena kupasi hayi leli funi tangu kuona kuti okay pano pano utamanga ku business nditeme kusini makasi ana school maskulu bakaye moto icha ndini mukabanga munuka sana school acha ndabaza kuti nani bila phone ine nitadabide kukasana acha kuti ufanye lelo lifundani ndibwere kunyumba kwana ine ali pano bali sijiteka kuda kumandiri ziteka ni kula popo ndi kuti taina yake kena kanoza kuti ukanike madzi mpese nkazi ukeso pano wasiye mulumu yakoyo ureke phone yako icha uyisinyike mchani madzi mucha ndini uzaona phone urenge madzi mpese utenge phone yako ni mize mazimu ni nyikemo ndi phone imene yo hande ngata mene siora pulufu kwangu lo madzi izimela pati itira pompo ini ugali uzingalira kuti so phone ni kainyika mazi amatu ukapanga zimenezo ndi chita chilinja okay pamene adanoza yocho adanoza kuti itaonongeka ndi ugula iPhone ini ikaonongeka ndi ugula iPhone ndafuza kuti nikanyika mazimu chichitike ndi chani ndafuza kazi ucha yana kunenza kuti tangu panga zimene zozo ona zimene kana zikachitike ndine chifo cha mtima wachikondi ni chibwezi chainga chaini sunga tusenga beyo wala mula ipa ndio komaso sina kana wandrama wama kobidi ndiwe sunga tusenga nthawi imene madziwa ora magwira ntchito kuti nthawi imene sini madziwa ora magwira ntchito kuti koma basi ku mango za chikondi basi za chikondi zokazoka kenaka natenga madzi mpeseni nasi yapotero ndi kuti kabidika kali yapo chifani makala kapedi sita ndi natenga phone yanga jahande uchi na mumisa mazimu ucha ndine chida chisamata kuti phone icha tuyamba kulowa mazi fika malo mazi so imaruta mpwe phone icha kuti kulowa chani mazi ine iwo nongeka phone icha ngakhayo ali kula iPhone koma mwina yaza kula mwina baka mwina batsogolo pano koma ine phone tikusenjera panopa chokali makuleka phone mazi mucha ndavu kukoda bakomo kusudi nimukeze kuti mwina ni mwana wa kwatu akukoda kuti wazela za kusukule zilani tizipita kwa kusema dadi ndadi nikazi ucha wafika ile ni mambo sokula kisoyo jioni zatika bwanji ndafika munada bwato na kwambiri ndo ndipo sene kula disha ndo nakabageri walo bwanji chifanya nyumba imakaipe idali kumpanda walo bwanji bageri komaso samadziwa wako watu mambo sina mpasi
choda bwe ndechifenda lori ife tili mchikondi ngasema ndechikondi bacha ni kungulu ife sini machitengera ni nanga siwa be basi wafika amene dzina yake kuti ndani siyana mtana mimi dzina yake ndi nkasamene ine ndo wafika ali yeli ndafika choda bwe namba 2 ana ukala babedi paine tomwe kudwala odwanda nkazi ucha ufika so mwana uja kuti mwana baba uyuyu zamwe pali beso uli basi uyu akumaliza yomna akufa wabwera mozizimusa wakhala pa bedi pako udwalira uri nukumugwira mwana baba zamwe so palibi ine mugwira wona walobudokera lugudu ntimo ja kulizi muntu kunja palibe mina kudziwa amakulu anga sakuziwa chichose sakutakuziwa olindeso uri bote niambire kuli nituluke nyumba muja nikaose makulu kuno kwa bola muntu wa muntu uyo sali bwino ineso ukanika nangu limamtima kuti basi chofika jana chonifike ndifikire nangu zisiya pali pose pe ndakhala mene pajaba almost 5 minutes ngazi ucha anangu zizimuka pabede pacha ningokoseka unaona chama chema ikana jani mama anankula kuti mamuna amene mamafuna nampeza mafuna mamuna olimba ndima ngati wewe muntu ndine mulendo mu nyumba mwako 1 inadwala osoza makolo wako wewe ndi kulimba ndima mako mamuna zeka macho ndikaza amene mafuna mamuna ngati ndani ngati wewe awada wewe you are qualified to be my husband anankula chizo chote ngazi ndimene okay ndika sifa zaji kondi napopo basi usakaseka mema jaya basi utekana limoti mugamu doyeja kwa sana ku skulu ucheza chanja basi kana ni matusema stini yake somana kurama kwa gwa muntu muna kazusa nakazusa masana yotono kuti kwabwera muntu wabwera muntu awotani wona ni nzanga basina uza kuti unafuse kuti walo wabwanji kapena mwina nkuteka wina kana segula pageti utatuka nyumba fuso mimi namufusa wafika manje kuno akuti panjapo napezana akusebera nafusa kuliko Steve ama kala kuti ndikuipoza kuno kula Steve 22 kuluzo uli Steve pake ndiye nimaka kuno unazoa bwanje akuti phone yako nime inapangisa ine ndani phone chifoni nanyi kama zimu unyika maze kucha transportation yankazi ucha kuli neyo andipange allocate kuliko dikodi ndili pati ngali GPS zoba samanda halo zimene kwambiri tu koma ukuthi mwene wake ntima unalizi ndipo ngasi nimageza kulile iyucha chifoni nati kuti namupomera kale kuti titi muchikondi ndikuti kakale mandi sati yake yosamema ka control ndiye ucha combination mazimu ndida to yeneyo mwina ndi under control kwandani kuti wakwankazi ucha tabwino ndemwe auza makolo nauza kwa bula muntu andani amene kula ni nzanga ama ka 47 iwe wakaniza kwa 47 ine sambika liti ina basi tukumwenda amwe basi ndiye amene ni nzano chabe kapena ni za chikondi ine themi ndakana lasa seja chikondi ni nzanga chabe alaka mwaje nzako wankazi kuti so ifira za kazi ni mbili ndiso so pali photo okay anangu alipomba kazi alipomba akumva ana yankhulana iyeyo monoka anangu basa moni masteni yanga kumpasa moni kazi ucha anangu yanga basi pebe chimeso anangu ana osoma kulacha anangu zisiya chabwe chonchicha tanyamuka tapita kwa sana tabwelako namene nkazo yaso nakamusiya kwawo mafika ndithu ndipo kwawo ne mafika kuchoka olopano mukhozo koloza kuti kwawo mpande wake kuti ndiuku nikaloza kuti nkazo amachokera kuti amachokera uko chabwe nikaloza ndikuti nkazo ucha amachokera kuti chabwe kumene nakamusiya kwawo nkazi ndabwelera namba tamanga business tamanga jama free wanimbira phone ase pira ukasiya ndrama zimene wapanga lelozo zako ndikubasa ndineyo ndrama ina bwanji tikacheze malwe nake inoke azabolo ngasi tili mchikondi tikacheze nape gali moto okuza chiro yanga icha aseso yake tajoka bene pacha ndakapita kwa nyumba nangu kasamba samba kuimba na phone tumwende basungwi pamene bene baki mekusungi kuja pali pub ina ke mali kuti Kasaulina night club Kasaulina night club pamenepo munaka komana pamenepo ndaka komana takomana talengana okutesa ukacheza ndacheza kumene kuchaku pobwelera ndi pasandama kuona 100,000 kasi uchi cash wasouliza pale cash gwira apa ndrama ipe yoti mwina iwe pasiku kuti uyipange watsukule magoba makhala mulilongwe ndipo sema sebera tabwino
naona kuti wewe ni mwai ina koma nkazi choncho ndio ulizeri bwino kwa amene dile mina naye sio ni mainga la pale kuti apa nachitola chikwama chosecho chibwezi chikupereka bwino posa ntchito simasewera uposa so ntchito chibwezi cho ndime kuti apa ndi tikulima chabwino eyetu tapanga zibwezi cha siku imeja lapita next day mamawa ananipa sofoni utanitenge kwenye makwatu kwani siku ntchito ina iyo solo zuruma kwa ntchito uma kwa ntchito kuti apura ine kwa ntchito ku Ministry of Agriculture kwani soja ni ku Capital Hill nikazi ucha ino kaza bobo nanye muka mamawa ukamulika nkazi ucha ukamusia packet la Capital Hill sina loye mukalimu ucha ngali mulabira ukulilonge mu Capital Hill nse omwe waje ni wasani peli pamene gate bacha unabwera pamene gate undisile bani sumuna ule nkati sina lowe nkati nabwera bombo basi ine ngoma kapita business yanga ya taxi fokulo anniba sofoni utanteke bombo jona ndani unatona tenesi ino kaza bona bwino basi kenaka naweza kulina kamutenga kwa musaso wao napita ku nyumba nani kwa kusiku ananipa phone ase talopa pa WhatsApp na ndilopa pa WhatsApp pale jana tangu lopa WhatsApp ine ndalopa pa WhatsApp wacha pa kenaka yeye ndio ananimbira video call ndobaza kuti video call imeneyo ina ndi option kwambiri kwa chifunda ndio ndili mchikondi zosizo zine simba zitingira kudabaza kuti ananonetsa kuti ali kuchechi kwawo anakase kunoko ni kuchechi kwatu ndezi zimene one kunoku ndizimuzabu nokwambia zodi wezi sina moyo wako ngazi ucha anotsa choncho sina moyo wanga bwanji hadi wewe usiwe mtu wako pachita kuza kuti mamuna amene mamufuna ndani kuti ndi wewe ndi mtu olimba mtima ndi usazijemele ndi zimene ungazone pamene ni mmoja uje ndaona anthu anyamana itongoti asese yanga iso choncho avala zimikanjo koma topu yake uduropu idaro ndi ya lady kina ja black ali semena amuruka mnyumba muja amanyamula kendo atata pachoka mungendo munje mukalifa kwa mino akujambula akujambula ndi akujambula ndi amafuroko zaso apa zicho bichana apakaza koza kuti apapa tupangaza koza kuti mafuroko za menepo ama masula zimezo yeko menepo ndi pamuonika jani pa video kwa amene pamuonika anthu akuchoka munka lumu kenake ali swanyamula kendo manja oyaka akutuka panja mkanjo mikanjo ya black koma ndio ujije ni uduropo yake ya lady ndele ndi akuyenda pone ngati palika samakati panja akutuka ngati akupita panja munthu kendo kama kama siya pati pakasamakati panja akasiya amazungula mbali naye akanika kwa majanda lamu ndicho mmoja akatenga amaseko yochi kwa umeona ndamazija matulazi wakauka tutaza chukwa matulazi ine ama ndicho kwa ndichi ni chimenechi tado za waswa ndramasi ine yanda ziona zako zokudikira mpaka yakwiti kuti iwe nokubakira kuti wewe sizakhaso muthu osauka uyambe loli wewe ndiwe billionaire ifo ndameze ukakasinda matulazi alumuwa sinda mazamasebe komenda kucha anoza yocho nkaza kucha anamudula hapo basi ndakuta yaduka phone anakuna sasa zimene zicha ini kwapa kulingalira kuti kama kuja kuna anthu amakaolemera ndi ine chifuni mafanso kulemera ni matuso masame niyo amane nachitani nachitola chikwama konkazi kucha kera kabasa dazi sasa chicha pia imekwana anthu imati lepini kulo kwanatumiza form pasa papo pacha kuli ni pili anakulumizira form kuti uifile zinalanga menepo ntchito mene makwira zakazanga body group pali kodi ndili positive kapena ndili negative ni keso pati pafumu pacha pafumu yo ila yo jambula 666 ndine sipa zinkira pade sidisimbo ndama music iti chanchani ajambo zosana sana pati tima troya ngoti cha idama ndi mapedi aidi cha tipa ajambo ndi masiku tosana sana pafumu pacha ndije makuzenga kuti basi sasa chikondi ala uyi ndofa isibwanja kulasi imezi tangu boyekela fomu yo tangu sign ine nangu sign situ zicha sign basi nikubanga submit bakaze ucha nitabanga submit fomu icha utinga otsatira umene unabwera sopano ndi wakuti Lucifer wavomereza dzina lako unasaina fomu mwati panali chani ma details blood group dzina langa occupation current residency ni physical address zali pa ni filezo sezo so munafira napanga submit kwa kazi ucha mawu anachokera kuti mawu ameneyo nkazi na amene anatumiza utenga pawaso pacha kulina kuti Lucifer
wavomereza zina lako muri kuyambira lero isiwe muntu wamba ni nafusa Lucifer amene ndeuti abu Lucifer alo ni ngelo one muri kwambiri pa zikolo sala basi pali beso pali kunkhani mayambidwe adi ndi woyimba kwambiri kuposa wina aliyese muri kamuna ndi woyimba akuimba mtende nyo so sewa uma one kuno watu kunoko Lucifer anabasa voice kula zimba nyimbo za jikoka nde iweso chimene kunga na nkhuli pamwe wako chizingu chitika kazi kucha anoza choncho ina ndeni pambande apa tachitolwa chikwama izo sadusa tawi kupirabe tili muchikondi kena kala tino zase tipite kuchechi kwatu inoka zote ndaulesa tipita kuchechi tichapita kuchechi kucha tichapita kuchechi ko chimajira jigandishi arabwela kwatu anabwesa kamera yake sile ndeso kamera yanga ijaye anabwesa kamera yake tiye tipite kuchechi na zote tipite madavuta ndapa bwino ine ntemero nyimbo na chena anopita kuchechi tabwela kaya moto namwendesa sondini komba tutafika pa kuona ja 49 tikamachoka kusungiku msowina kwa watu ku college ku kulongete just college umapita ku 49 ku pa bridge ya last madam pa road pro anoza kuti bweza ni understanding chifa za map ndio kuti tije do stand up mutafika pati tutafika pa kuona ja 49 pamene pseza mati kuti pa road pro ku pa bridge kwa siku stima imaliza ku basi makamera pamamba ngudi kuti kuchoka kusungwe inde tikupita ku 49 pamene tichintani kalimoto iyo bwera huko inaniendese bwanja sei ayo kuti nizuza kurapa siubira koma nizingu kunondo kumene kuti ni ukuziwa inaza bwino ngasi apia alamazimeni datsika wina pita wembe sokita mbali waene kankazi kalimoto sema na 2 minutes nanda kupa kutenta kuti ufuna kukona muntu kuti hapa ndina sokeka tendele nakona mwaso kuna kwa kwa a minute kana kana ndabula akulidusa kuti amwe dafika ku chechi tete bwanji ndio moyo akwemesa unakuona ndipo mbonyeza moto sinaona utafika bwanji osaona chicho sokuli kuti atafika bwanji kuti kufikira nchechi na kufikira makaba akipilipo pakapa tafika kwa magama wanali kumene koko ile yena musomo sinaonepo sinaone kuna magari rumeko magari morabu ino magari morabu mwamba wote bali koma yime na sewake wote magari moto ambidi mpira pangira pake tasika ngali moto tuvira muchechi ko mula glass so nyiro uli kuyasa kuti ukile usa kule twendela magazi unangofika magazi ama ngozi kumjoka zibango sekoka ni kuloa choka so kuti ni kusekeka tizalowa ngani mucha iyo jana ndisia kuna bwela muntu wipi utani ndila ina sabana iyo te warani wapita wanesela muntu wina anabwela hapa plus mlandi lido makaro masuka musakeso ni kawe mwafika inazo mkwambili tafika wene kuja ndi chechi yake menana je mangira kusede moja makala kusede moja asana mabanyaka yomanga jose sele kulali sasa machiki zake ya ndi wala ligala makala pakati iyo ndi ndaje manga choma kanyo kulali sasa kagochi ali sasa zitakuona zikuita zikuchitika wene kuja mibando ya bwino ichili chimejira ndabwisa kumene nditafika emavaliro aliza ule zovala valazi kulobosi zoenera muna vala jani inena pala Timberland jini wanga temene yokulia jina tetema napa jini wanga watetema ni utapala t-shirt yanga ya LV aliza ule zovala valazi kulongo sizali sisoenera ndi awa akulengani mupite lomweyo akazana wacha anakole zovala zimuti zilemene muti mukapale ni ine napita nakapa suti mene mucha munapisa suti ili mene mucha ndipo ndi wangu nimesheni suti ili napa suti ichi saba ro mene point ndambe mene muni kwa glass kuma glass hilo lero ri lokuzo chukangala laji kupacha njoka chicha emena mate animal bullet saba ro mene munapisa pointer animal bullet kuma pointer ayo kumaoneka chikopa cha njoka chimene waje kupacha njoka ine napa nango vala autini nezo kwa mrani mukakaiba mpano nuku fika mene majamu nango wana antu akwamba manja ina so antaombela manja chani waona nakala basi mpando wanga wenda bene wa black ndadaba kukulipa wena wa white ukusukuza mpando wa white ine nakapa kati ine apa kuli chuchi kodi ndi chani ndi wana double tani ngoneza nyamara so mene akura asokulile
mwini mwayi inuyo mwamba ni makwini mori inuyo ndi polisi ina ikamanje polisi ngali nochoka kubanja la chifumu nina kwese kuti asisa kuchecha ali chechi nazisi ape 2 minutes sanate akaza wiswa akuloso bakumulomali chana lwe lechi una ukako kumanja kwanga wena ukako mazere akaza wi komo lomwe munalowera ndi meso nawoso alowera so kumulomera wena kumanja osati lomwe makasinda zovala ya ai koma loyambilirali akaza wi ukongola samene akazira bwino akaza ukongola akazo ino pele kuwaona mtima simunga ukwile samene timaona awo ya ai akaza bwino ajide kupoda kuna akazi apa makokoda bwino mali koma bale akazi ndi wina wakhala uku wina limbali ine pakati ade awo akuti mabwini yang ine polisi koma ine sima visa sana tanso abantuza kwa tapati polisi yo polisi yake mwe wakuchifumwe kapena polisi yake ndi uti dili ne okay ni makuvomera basi wachiwandi waine wandaka kuchechi kwao tili kuchechi kwa wachiwandi wanga ndi ziwe tuchika zosi kumene kucha ine bebe meninga tusebwe chifa ndione uli ndi zimakhala banje kuchechi kucha akayojo ananto wankula makuli you are most welcome nzimene ineyo nava kompano meza service ose kuti zankozina zone sili mavu palibe anangoti you are most welcome basi nzimene nava kwene chizungu chimenecho anthu osana nkomba manje ndi atankula jajankula kumene kucha anthu amankomba manje koma ine simava kumachitika chani sopano kumene kutu mwakhala kumva munthu tiyerekeze tikamonera zochitika umotha kumatolera kuti pamwezi pachichitika ndi chani chimachitika njani kumene koko chimene nangotula konja kuti anthuwo amakhala kuti mwamba wakulu odalitsa ka zena zake akudalitsa zinthu zena zake kale kukwati kamuna kuli akudalitsa chani choncho nimangole kuti ule kuti mwamba wina ake wakulu kunoko wamene wotani koma zoyankhula lwazo sili ukufa ndi mwamba ukizuri ni waipeyo ine sosena zizo ndazizo pambuyo kumapeto peto nimazokula kuli mwamba wina wife majuri apa pajika mwambo oitu inake ka kufikedi ufumu kazuka morale mene bacha zori ine yepo ndi atindi ne polisi mwamboni wanga munadziwa banje kuti mwamboni wanu soba kwini zori mwamboni wanga kuti kumapero kwa zinthu zonse mezimachika pamene bacha ane adabula nkazuke wanga ukesomano oli pepi umwe chomwe chanje nkazukucha akuti kodi baby umwe chomwe chanje ina sprite chifano uli nikasaka kuti fanta kapena kuwakola ni mageza unizela kuno kumwina ani mwetsa makazi ni mageza yoncho nso mtima wangu pacha china kuna mama makazi nde ine manisangi supply ifala makala kumano wakala lesi itafika point imene isopano unadziwa kuti ndafika kuno kusatanike sina dziwe kufikira zinufuni furukoza bazi zitachilika chabwino mwaira ni sprite wafika siuni wanese kule wanitira mtambula tofu kuda bwino ndi sprite na ma sprite wita kwangu omwa namba kubacha chalo chankochi na namba kujipa sima chankochi na bajira nkolo burango omwa sprite kwangu ma sprite wita namba kubacha chankochi mwetu kuli mambo ni wife kuma paso bana kula atata waru na polisi ukukulikwini ukusukulikwini chile chankududo chanji ngati namba kumva okay ukukoma ni manambala ama kuzichira manambala sasa kuzichira kale mede maka ngumba marai mudi maujanchani manambala ndio mtura namba 9 alikuwa atantoza chani nikumuntu ntomwe atantoza kumagula muruma popo mazwira ali chakuti lesson number 125 leo nena ali sama kawo amva bene wapa aro okay ndeuri awawa ayimilire mwa basano no se mwimilira ubudoro cyo cyose yayimilira so tili ba sprite wamwa na ma sprite unayamba kumva zotani namba kuva zimenamba kula mfana acha komene tumaka bebe chimene chitati wechi cha sindapa masota kana uri zero sobano so ntauza chankulo chicha zabwelamu ukukuli nkazi ukuli nkazi munayankhulisana nankhulisana mumveke ine nakupata kumwene masomaja dona so uguso masomaja dona atasomno kaini ndi wanka bawo amalemekeza pembene ni makupeka mwene amveke vekele ti muli bwanji bwana mali ine bwana wao okay sana kasomana sonto yanjiso nakala bwana liti osewa wili chabu amba kulemekeza sobano ali ndi bwana wao mwayamba kumva sobano namba kuva kulo kuda bali makicha kuti
Apapa atiti mangecha kuti. Na chose zija nazitolera. Ine kwani mezukada kuno. Ndechifoti ndati ngazi uja maipango control mind yanga. Komene sine maziwa. Timangoli ndi chikondi. Mujisala chani? Chisala chikondi. Zizori yeyo wazipanga. Kulize kazori yeyo azina mulila mind yanga. Ndine nakamata pe mambo ya wata asuri jana influence asuri. Sina irenge. Mnaka influence konkuja. Konkuja na bala kunya kapeza zo pesa ngazicha. Ndizira zo kunya. Tisana yoga kumwambo. Inuyo munamva kuti akuti njani chimachitika makamaka. Kumeneko kudali ine kunilonga kadileyo kunilonga ngati ufumu. Kuti nkazi uja wabwetsa munthu amene wakufulokozera kuti munthu uyoyo si munthu wamba ni wolimba mtima. Ndipo action imene ndaonetsera nyumba mwake anayilandira pamene chimene chilachitikapo choti iyo chila mopyesa. Ndechifudi wolimba mtima amene ni police. Ndipo kumeneko kuli zinthu zingapa zimene zimachitika. 1 kumakhala gawo loyamba la satanism limene pasoko kuti 3 ndeko 6 ku 9 kusalanikiko kumeneko ndine kulilili sina kaya nawe nafila bakuloy so sina kaya ino ndiliti la 3 limene mali we umaka muntu wastani kama usakuziwa ndiye 3 limene umaka wastani kama usakuziwa iwe umakugwitsa ntchito kama usakuziwa kuti ukuya ntchito anthu ena ndiye kuti ndi anthu ena kuti zochita zawo umaona kuti kunatawa angu sina famono weya ukakulili alitenga kuti koma inu munadumpha pene ndadumpha chifukwa cha kulimba mtima munafika pa 9 mwadumpha 6 imeneyo international pa local ndeti national ni international national nditi ya filita pa free local ya local ya filita pa free local national 6 international 9 zitu zimene zitatu ndiye kuti umakanga utembenuza ma 6 umangu utembenuza 6 yaja ungu makakama 9 ndiye ndiwo mtu wankulu inu ndio munafikira pati pa 9 ipo pa 9 tifaka mwina maona magari moroti kuno samayenda nje samayenda magari moroti kulichika pali chani chabwe mpona ndabukira bantu mtoli neyo ndibire ku Zambia anana pata bantu mtoli ndibire ku Zambia ndiyo mane ndibike mama kumeneko mwamva zitankuloza ichi kuti amandilonga uprince munachirandira ba tili nkati momu sopa tili nkati muja ine poti za chikonde kachipakano sei yakuna pa chikonde inde nkazi wali wateka kuchechi wao ine poona kuti wali kuchechi ujaku kuindarama chuma ine kumbe naona kuti apa ndi kuti basi nachipula chikwama ndiso there's not really neyo ndikane ziphisisi nango tibonya mene mucha nakazikamo chito chachi mene pamphene neyo sili mapiraso kuchechi kucha siku ilili mwaona kuti andilonga ufumu mind mwati ili control kumango satira zinthu zimene yuja akukamba poweruka katundu amene zovaza munavala nazisiya kulumu kuja nakapeleka akuchifukwa chani alizipeto to ndize pala tikaboya kumene kucha okay izo special zakuti za kumene kuchako so siku limene litapita mwachoka kumene kuja zachitika akulonga ufumu tikubwerera pamene poso sisi naone kuti tatukaso bwanji kuti tikafika chani kumisewu chinachitika nchani kuti musawa ndinawira mlemuno kali moto anisesoyeka tunacho tukadenda tuka paketi tukaso paketi naso keti na makira tatu tatu kukongo kila musewu upanga yonchi ile ole building imoja tena yone sene ole building mimi kwa koyoka mpiri mwaseo bada so kama building apita kuti sina wone mimi mazati zizimu mimi kuja tucho kuja ni kuti weza pata tuka paketi mwe kuti gate ija remote la ndindo la sengo mkutuka ku gate ku gate kula ku church koma kufika munsewu babidi ngosona ngakatoni mwaziyo kwangu boda musopa woro musoyo njikuda komande magide kongola kwangu kanji osona kale wose ologero sewana ko so ndita tukapata ndafusa kuli nangamanya so munatulukira kuti kulilonga kumunatulukira pati okay kulilongeko tikafika babingu stadium acha tisaseleka
apa pali kasukulu kenaka ke tikusesekera kuti tumapita tuchoka kuno kupingu saidi ya mutu tupita cha kuntandileko tikwezeka apa tipakhota nsewo pita ku Zodiac yo ya kumeko chako ndi apa sipeso kaswena so tipa za cross yonse tipa menepo changalika limenemo kama mu area 5 minimum 47 ndipeni mutazindikira pene kwenda kuti kuti zoti bwanji zinthu zakesi kuti mutandisa bwanji ndikaza kuti azizi nzazi ngono zazikubwira kazi kucha so kenaka wamba chako ni masukira so pang'ono ndimati timwere madzi timwere madzi pang'ono tibwereso chabwino imeneyi ndi program ya Kangaude amapanga zimenezi kuti tizimva nkhani zomwe mwina sitinazimvepo mwina tinazimvapo koma sitimazimvesesa zinachitikira zosiyana-siyana. Steve zinachitikira zimenezi, so tufuna timve kuti analowa bwanji sataniki, chifukwa tikati analowa ndi kuti anatulukamo. Ma building sakuonekanso ya. Yasakuoneka. Ma building. Sakuoneka. Inenge ndi ponena kuti izi nzazing'ono izi. Zazikulu zikubwera. Zazikulu zolani? Zikubwera. Zazikulu zikubwera. Nina okay. Zamuno bwino. Tizo nokuleza kozo ndi chani. Lero ndakuti koma kwa iwe sizovuta. Zazikulu kwa kwenzo zolani? Sizovuta. Ifo pompano upita ku Zambia. Ukakumana ndi Big Mama. Amemso kuti Masteni. Zina la Masteni ili. Sila bantu ndabano ye. Mwaliba? Zina lodi Masteni. Ngakedi maidani la makolo watu. Sala na amakusanchira ulitilo mzimenezo. Tikamati Masteni ndikula kuitsa. Masteni yo ni chizima icho kumatsiko. Chimene chimalimekezedo. Chachini kadi kholo la likazi kumene. Chimene amati mukakomana nacho. Tikomana nacho ku Zambia. Tisiye zomanina Masteni. Ndipo ine ndasiya kale manyanga ine singa ne kuti Masteni. Chifune kuti nukhangale kuti mwene ne ndikulambira chimenecho. Ndipo kuti Masteni cho chimava kukonde kuti dzikulo sala basi chiriko ali manga control. Masteni limekeza makolo mwambo limekeza cho kuti Masteni. So kuti Masteni izi. Sizabwino mayo jona makolo wako khula ko la likazi macho kuti Masteni. Ai. Ole bambako mata bambanga hawa ndazi, ndazi. Ai nditu. Chambula kuitsa chabwino. Akuti weyo upita ku Zambia. Upita ku Zambia. Ukakomana ndi chimenecho. Upita komana ndi Masteni icho. Kumeneko. Ina. Chifoti manyana aje mapoti Masteni ni call. Ipe sama yuko kumeneko. Tikaona mayo wako ni ndani. Ndi ndawa ne basa Filimanzi. Kuladi ni tukozikeletse. Pa Filimanzi pa mapita kuchechi kuja. Ni mapita. Nikaze mweuje. Mukapita marani. Tikapita baso cho makapempia baso makwa zina ni zina. Kutani. Ndipo Bible imene kusinjito kumene kuchako. Ni lomweli. Sinaso. Ndi lomweli? Lomweli. Kwa malemba aje amalembenuzidwa. Malemba Bible analembenuzidwa. Amalembenuzidwa. Ndizosiyana. Amalembenuzidwa. Mapempera ndikufuna kuti tisanapite ku Zambia. Ndi matani mukamapita kuchechi. Okay, kuchechi kapita basi. Mene mokhe kuchechi muchi. Antu mapita kumakapa ulaliki. Ndi kulaliki kwa wasopano. Ndio usana ulaliki kumene makala kade machechi atamene ali pantonda pano. Ndio wasiyana. Amalalika jani. Kumene ulaliki kwake ndizokuza kulizindu zina kumene amagawa. Magawo ino amakwata ni nchito yodi muchite. Kuti mwezi uno tikufuna zinthu zende mote. Chisanzo. Awoza kuti inu assistive. Tukupata ni mphamvu yodi niyo mwezi kuna nasikana. Mutakuna nasasana jawa mwezi atenga iniyo chikazi. Kapena muzaya mabele nkakawoja mwezi umeza. Sunday ifatiza ujosa kuno kuchechi. Utuluka bwanji nkaka wantsika na odisana bereki. Pamene pali chisisisho. Kumatuluka. Akuti tukukupasani mphamvu zodi ndiyo muzika yamwa. Aseka na mabele. Nkaka omwe mutawo yamweyo. Umene uja mwezi umeza niyo. Koma Sunday akauti usamu.
chachi kumeneko chikucha kusalanike kumeneko zinthu zimene zimakusachira mayo chako muziona ngala zimaje zophoda zi ite mali mapauda ala chanchani makuti zimangochitika koma sizabwino chifukwa zina zimakangati zimenezo wakula tana jawa umaneka chikazi wewe umaneka chifukwa kusema kuti atsika nawe astanika atagula ni munthu wa mamuna odi si wastanika amaoneka mphamvu yeniyeni yake amaitengamo umapilisa kumene kucha iwacha azikapindula kwese mapakira kumeneko azamakati ndi osiyana siyana sopo imene mafulo zola zophodilazo mapechumuwa zosema timacho ife kumagula kunja kuno kumadeka mapandeka kununkira yeka pionea kabwino kakununkira kwa zoso zokuja kuti zauli chino zimakhala kumeja mangu mangakope azungu arutaza wawo pechumu anakupasani mphamvu yotani okay ineyo mission imene andeneyo niyogula natsika kumeneko anati chani nizigula natsikana nizapata ndalama mwene patsiku wajawa mwena nitikugula manatsikana mwena kwa 4-5 nokagona nawo basi dizinenga okazi uchi uzipita so tili paiya ndi akonzekeresa amene akuonera pano kuteka mwina zomwe zikumveka pano za sensitive zikhuza ku maganizidwe kusokoneza maganizidwe ndine machenjeza anthu kuti pempherani pali zinthu zina upemphere kaende ozonera program uzipempherere kuti ambuye mundipase mphamvu mundipase kulimba mtima kundionere program kumaso popemphera ayipse mwazi wa Yesu azishula mwazi wa Yesu kuti ambuye Yesu ine muninyike munyanja ya mwazi wanu kumene mudakata bandana pacha akamonia program iyi kuti nisakale ndi mantha ndikamonia program anakupasa mphamvu zimenezo zoti uzigona ndi atsikana zigona nawo atsikana aja ndeti kugona nawo tizitenga chikazi chicha tizichipititsa machitenga muta kupukuta mukapukuta kasono kacha iweyo umayenda ndi kahandi kachifukako kahanki upute ukapindapinde bwinobwino mthumba ukapita ku chechi umakakanyika madzi ukakafenya bwinobwino mphamvu zimene zimakhwezi ziliteri mene mucha zili madzi muchamu azitenga zapita so umagona ndi atsikana magona nawo ochulukaso ndi umati ukagona ndi atsikana umapasa ndalama imapasa mu 25 mmene mu 25 mose muchani munka walemu muchesimu ndadali anojelera so mavuta si unali ndi ndalama nimene sopa galimoto galimoto sonkaziyo galimoto ija adanisiisa kurai ya ganyu yayi teka galimoto yangai andi basana ne galimoto tiyora laumu laumu wanu ndo muzirani muziyendera wanu amene wanu na ugulani excuse me ina zili bwino mangu njoya ntchito so aba ntchito ntimeneyo inkuti ndi kuti izija zako za kisija ndakisiya ndina telembela ku kanga distributor o leta mayonnaise ku business wali complex kuseseta imejo ndi yongo bisalira ifu ali sema mwezi mezazi amakulu kuti anga kuda kundira makumazitika kuti umakani chochita chabwino so izikuchitika zimenezi kwambi zikuchitika kugona ndi mkazi uyu so umagona ndi mtundu wa mkazi unaliyese wagona naye akazi achutuka nagona nawo mitundu yosiyana ndipo osiyana akamati kubwandiro kucha tupapita kubwandiro kuchigwiri tupapita kuchigwirizano 25 kumeneko tichoka kumeneko kuti tili pa bwandiro pa 47 hapa tili kuchigwiri nthawi momwe apanga zimenezi ukudikira upite ku Zambia ndikudikira kuti ndipite ku Zambia nditukozekeletse pachisowa anuza kuti pati pafiti manzi kuti nditukozekeletse malipiro aka makhala utani ukagona ndi asikanawa ndi chikazi kupita nacho kusataniki ndekuti nkhani yaza chuma chako chimakwera chuma mmene wewe wakugwira ntchito ni imene chuma chako chimakwera so iwetu ndi umatolera kwambiri ndipo anthu amene akundidziwa kumana na chicho chililolo amadauli kudatawo chila chilikani chani anali ni ndalama kulilongero akatanga kuplanta ya banja kuoneka choncho amadabu zina za kumidima ndizamba za kumidima yakwana nthawi yopita ku Zambia nthawi imeneyo ndi imene idalepereka yopita kumeneko ku Zambia inalepereka chila chitiki chifukwa cha nzanga wina
ndali nizanga zinake Chimwemwe Kafantaine. Chimwemwe Kafantaine. Chimwemwe Kafantaine. Ameneyo kwa kuti kwawa. Ku East Bank. Kwa kumeneko. Ndiye dacha amapemphera kwambiri. Tuna data ni plafoni. Asi ineyo izimoyera wanoneza is. Ndiye ineyo ndipeza zimoyera ndizula nzimoyera ndi kulichana. Wona zimene zozo manje sana unetsa ine mwini wake. Mambo nzanga uchi. Akuli wewe usamali munhu kama ukonda kwambiri. Walo musina wezo lakwika kuba munhu wangu ufuna kuti wewe uone kuti dziko lili makhala manje anthu amakuzinjira kwanje zinthu zina. Ine yositengera. Bawasa wakabu limata mavesi kama ulali kwasina siana janjani ine osta masitengera mimi ole so ya kuti chedwesi ndikuti iwe akukulalikira uku za kumidima kuso takata simasewe ndi masinali watu omwe iwe unokumana pona kumidimako kuchita kuona kuti koma awo oloka maganiza mtima wawo mwa mumaza kuti kupapa nasewera ine ubalali mission inake mina so yanikazo na kazo ito kuma amato kusanduka Nyamata mwa kuna sona kaza zake kusarani kikongo amato kusanduka Nyamata poko sona kaza zake unakumana naye bwanje nkaza mene kongo kusani kongo no manaye andazimajira ikatemene dali njodi zoda bwesa kwambiri iye anapita kumpando meli malife kumpando wa chifumu kumene koko umwe kusubira muntu wamba isiza masewira kuchali chikomweko kuchali kongo kuli malo ena ndi kumpando wa chifumu kumpando limeko ukapita umakanena zinthu weyo zoti zikuchitikire ndipo anapita umwe koko ni verse na Bible lecha lakuti lidzaponda panjoka ndizinkhanira makuli mako ndipo amalisanduliza kuti anakapita ndi verse imene kuti ndisaponda banjoka ndizinkhanira palibe chitikira amkuza ndipo Musa kunja kuno ndi Marelo koma kumeneko amanepenusa amati chani iyo ndi chinkhanirayo njokayo ndi yeyo palibe amene atampondereza palibe patikola basa amene atampondereza ndi umapita njoka ndi chinkhanirayo ndine ni panono palibe amene atakulumuke chifukwa cha ineyo amali chembenuza verse ulimbenuza verse licha ndi anatani nkaza amene atapita kumene kuja anakapata mphamvu chimene kufuna kuti akhale amakhala wala nangotseza wangu atangotizina kuti mana unifanye pele kuplantaya kwangu tizina kwangu yangana wafika kale paka mesa uchokulira ngwe a minute waenda hani mphamvu imana andira mpona namusanka ukhala oyanganira angangelo apa principle mlengalinga mlangelo asatana ma principle maja principle oho amene amajoka tunula basi kupita mwe kama maka kape mpero yantu wera ntim ili makape mpera ambu mwenye chifundo ine moti makuti ija amawaka mpero acha mbali mpenusa wasakafika anaine mphamvu zimenezo anaine mphamvu zimenezo ndimwe ati amasanduka mamuna ndikugona ndi akazanzake zake azilenga zinthu zazitenga so nayeso azikapika soja kwa chumaika soja chizipita pasokolo kubene kuchi kuma ine chifucha mzanga uyu ane mzanga weni majezabe amene pano pati majezabe moti pano na panopa amagula ntchito ku Irovo pauli piudwa ali ku Irovo pano pa Chimwemwe Kafantaine ndipo Chimwemwe Kafantaine amene na mali pasoni mwe wanga usindi fere leo lino lizankula pano imene inali mission yovuta mission yovuta kwambiri so mwadi mission ya inu ndi nkaza amene amasanduka mamuna inali yotani amene yuli yodali oti mission atero kuti ineyo ndikamadutsa amene pali mkazi ni mamuna akucheza ngati chibwezi eti chibwezi chimatira pompo kwangu none ineyo chibwezi chimatira pompo amoja niko ine ndatenga olo monosa abasa kwa adusa pya pindi masida amene yachisokoniso anoja wewe iyo basi wambulika zaini pa anitamangira ineyo amwe ndikudira kumana kuti ndikumwe ndi masowa kuti ino ndomwe ndimene nakuti okumwenga nayo chingazi basi tampanga tract watu amene ndida nganganga mission ngane sababu basi ndio zatapa kumene kuchako zata so nkaza amene uyu amene anali amatemero kangati Daud Susan Daud so mathandizana zochita kwambiri ndipo nthawi imene mission imene kuti koma mission iyi ndiyeta sawiradi so ndikufuna ndimve amakuthandizira kuti zichiteka
ndi amene anali mphamvu zokuthandizira kuti kuti thandizira ineyo iweyo ndikukupasa gawiri ukakadusapo zikhala mwini mwako chibwezi chikuthape chita iwe ukatere gona nikazo chitika kuya naye kuti mission ite ikwanitsidwe ndipo zinthu zina zimene zimachitika malo osiyana sisa nomwe mukuti kuti atamakonda akazi atamakonda kuti iya sinomu mutafufuta kuti there's something behind ziwanda kuna ndo kugona na ziwanda kwambiri anyamata kugona na ziwanda olo anyamata ina amene amapena malonga ndi kwakameza kucha kuti sagona na akazi olo kubondera kucha kamene apa pachi ni pakamba basi pa studio pachi amagona ndi ziwanda makala kazi okongola umadabwa gari moto kudusa akuyimisa pakala kuti iwaso mtima manguza basa basa ukira mtima ina wasakaza amene sakaza nawe zodzuka kumanda ziwanda zimakhole zili pa mission ndipo ziwanda zimezo zimata kugwesa ukhale atumika Mulungu ochuluka zikulowa nchalichi ndipo ziwanda zimezo zikulowa nchalichi ndipo kwambiri maprofeti ambiri ziwanda zimezo zimakwetsa sikuti wonse hayi atimvese si wonse hayi koma maprofeti ambiri ziwanda zimenezi zimakwetsa anapanga chani Kafantaini chimwemwe Kafantaini amene nzanga amene akuyachita ku Irovu amene amanipempherera kwambiri ndipo ijo mpadapanga ulendo woti abwere kwathu ku Lilongwe achoke kwawo ku East Bank akasei nufuna ndita kuoneni koma sasa ndi yanga inaza bible vure inaza bwino mumpita mpempe kwa CCP Kafantaini uchi amepele kwa CCP anabwera ku Lilongwe atabwera ku Lilongwe kuja anatani pesa ine ndamba kucheza naye asi pali easy pali easy inokuti mwene mukamba zifale joli niyo mwibenda lamu iyi amaziona zinthuzi amaziona kuzimu amaziona kuti zikuchitika chabwino kwa chifoti zinamba mwa Mulungu zaineyo amatukuma kulila nini watu kuti atawa pali easy kwa maana kuti muthu mufikire pene umakani mantha kuti ndeni kamtla pali azikati ni chani muone ndine yo sina silandili kufika naso ubeni mbele ne kuchechi wanga abusa meyoso anatimba so phone haina kusiku amweni dzukani mupempele pompano ina ili nizesa kukuona mulini ndi pempele izi pempele kuti chani abasa mungu pempele abusa acha kwa pata ndeka nthawi ya Itali nisa kupela kuchechi kuchi ndasiya kwa jidule namba uko chifanya kazi kuchi namba kuti mbali nayo nazisiya yochicha pi inoke ndipo kuti pang'ono Mulungu ukesema zo zanga zona zidama sokusekuka kula kumafikira anthu omwe akuna ndizona afike anthu akuna zona kompeli sina lizophweka kuli ni DCA ndimafuna ine ndizibwera kuti ndaye omwe chimwemwe Kafantaini ndi abusa mukwatchulawa amabwera ndi chipulumuso mbali nayi zimenda bwanji nkulinde kuti kuku na kalima zomwe zoine tibira ku Zambia nawo mani ndi masteni na kalima zomwe kuti biro jani ku Zambia ndi Mulungu be ni Mulungu ndio Mulungu osasa tabia sampapu za Mulungu soma sewe chifuka leo lino kwa magetho yonchi lole koma Mulungu mena dai jalila mabaziwe anadibisira mawa mawa tu system aliziwa koma yamarani amaliziwa lelo mkokaji gawenga ne lolo mawa ni kukala mpulumusi wantu munamuna Saulo waje Saulo adali chikawenge anashindwa kala po kaso mtumiki wa Mulungu wa mphamvu koma adali chikawenga amene kwa kalata kwa governor kuna kapya anthu mumpingo wapo pempira koma yemwe andatsa sandulika uza kaso mpulumusi wantu munasandulika motani mission yake lena yonchi kuli ni sandulike ntima Kafantaini wabwera wachoka kwawo ukujikwawa wabwe kujilongo ukanendera hivi anaka 1 week ndikucheza hayo yose titakhala mavesi kuli macho vesi kula makaza kwa kuti ine sinema ziwai teka miyambo tiweleke miyambo ayi mwana sapata makolo afedito muntu wole makaza kuti mnyamata iwe chenjera mnyamata wako ije jambo limakuti machocho zimene zicha amabwera ntimeneti timeneticha nyamata iwe chenjera ndo nyamata wako ino nje nyamata wanga amene mlalika amene amafokoza izi kuli ine iwe nyamata sangalala monga mtima wako ufunira koma tsiku limodzi Mulungu adzalani adzimba ndiwe mlandu iwe kusangalala yesi
uli ni ndalama woko lina choncho koma si ndalama zimene Mulungu amafuna kupaseni. Izi si ndalama zenizeni. Ine kuona kuti ase ine nini kali moto wega moto ulibe. Ndozinuza kuti izi si ndalama. Muone. Ndio pale kusiyana. Nini sili mazipesesa. Izi ndo zija. Kwa sababu fofu Mulungu wake so anafuna kuine ndi site. Kulala bosa ina SSP. Kubena koso. Amewe mali akampulire. Amene walala kunchinji koma na makapempetsa pasungu SSP kujilonge wongo. Fera boni time neyo laji nayi nimakumpikira laji nayi siku imeneyo ataja nakuti kuti tatini kusungu inati ndikajeza dani kagamuna kamwija yochoka kusataniki imene ija yaona kula ngazi ija yomwe ija dakuya tosi okutani kana ndo taksi tatini ngukurawo ino kala aina aga ndini kapa tsite bible wonde ti ndikapa sile ine sikome ko basa talo kumpanda kwa sungu SSP fa checha sungu SSP ili kumpanda talo mwe kupa ndade mwe wantu akupempera laji nayi libenelo amakandi zizama service pakati pa wiki ine kule soka somanye kusende chani sori akwati ndi ngulwa basi mangu maidi mukakhapa kona bena baki ina akakhapa kona lo cheshe ngati iyi yosa ongola ngati imene ifiti pampecha chizo ongola zabwino unayosana mululire zochitika zina ayi koma yeye amaziwa chifukwa si oloka makhane umazadaba kuti kodi uyabwera mbadaba kuti akusokoneza to ora kubwera mukamacheza mwina funa upange zina ono kazi ucha anadziwa kuti ambukeza ndoyo ananicheza anani kuti chani anani kuti ona zamani wamba kupanga wamba kusempana nazo usano njira wamba kuita njira yako wamba kuita chifukwa chani anaziwa bwanji pamenepo ngasiye ino wasaniki paja masawo kuti adali mangu ni under control ndi anaona kuti anaona kuti yuyu teno sinimusiya is getting out of my control akupita tukuna wake kuti chipulumutso cha mwandiki mwalo wa chalichi talo wa chalichi na anakala pakona ngati hapo iyo jana kala paka tenjo pe swa pamene kuti tabwe kunoko tufuna nditango usiya bible kumana ngani ne chifukwa chani iyeyo wakakasa kusokolo yoncho pe so abu saja anamba kulaki utenga ine kumbuyo kuja zinthu namba kundivuta namba kuva kutentha kwambiri abusa kulalikira inamba kuva kutentha oseza masewera kutentha ulalikuna otani kuti mpaka ukatenthedwe ulaliko menewo amakamba zokhuza chipulumutso mmene Yesu amapulumutsa anthu kuna kwa kanthu ena osaona amaona akhate amachira choncho then zone zokhuza chimeza zoti zubasa anthu janga ka amapulumuka kuma situations amene anayi nawo ine kuli zinthu kwa yotani mene ende kuti mulape mu mudzi wa Yesu ukamudzi wa Yesu ukambuye ndi mpulumutso moyo wako iwe mukuli wende uli wanda chipulumutso ndine kula chino kuja ku Yesu tamuchira mosiyana n'uyu uku kuti Jesus eti kuti kuno ku Jesus yes Jesus ndi Jesus amene uja muzaone ma prophetic church ena mmene muli a prophet muzadaba kuti amasacho kuti Jesus ndi mapangana kuti Jesus ndi chiwanda chomwe dzikuja chimene bali inuyo muitazo mukudwala cancer eti ndi mapita kwa prophet akakopempherere amenenga chiwanda chimaloma inuyo chimakanyamwa nthenda inu ija chimakunyamula inu mwana kale maji makolo masimuna chile iyo chichakumbia nthenda inu ija iyo chichanika kuti ndo wanu woti muzipa ulundi inu chimaneka ndicho chicha chiwanda chicha so ni makolo inu majira ndiri kuti in the name of Jesus chakulowa kuma anthu akamamva amavangala kuti Jesus iye ujaponera amati Jesus iweyo umamva ngati kuti Jesus oho mecho ndaje chimakutenga ko mphamvu yokha ya chimene chikufuna chiche zimenezi ndi zomweso kumidimako zimachitika amapasa mphamvu imeneyi mphamvu pejama kuti akamayankhula anthu asamamve chomwe akuyankhula azimva ngati kuti Jesus koma kuti Jesus usimfanisa so chiwanda chimenecho chinalemedwa ndi matenda anthu simasewera ine kansa kuchipatala ndona kuti ndimwe makolo kuti lero muchira mama kuti mumukesese kansa kuchipatala kudabwa ndikuchiradi munthu uchi umazo ndiyo kansa je ulibe kuchipatala kwa Yesu pesa ulibe wachira koma chuzo akwatsa chiwanda chimene chakusungula ndenda ija changosunga chilimene muchamu amakhala pasi pa nyanja ndipo simasewera amakhala pajanga pasi pa nyanja nanga ifeta chwa dzina ngati ayi tanguli anthu tanguli so ma prophet achilungamo ndo akuzidziwa ndipo achilungamo akudziwa kuti ine ndo achilungamo ine ndo achilungamo amene ndi mavuto akutani akudziwa kuti mavuto amene ndo ife linawo koma ifeyo matupi athu ngabwino bwino anatisirika ndi mwazi wa Yesu basi mwazi wa Yesu mati ziti mwazi wa Yesu mwazi wa Yesu oh mwazi uja
muli chipulumutso chachikulu wa Yesu mwezi wa Yesu moti mukapemphera pogona kupemphera mwezi wa Yesu kuti Ambuye mutikuleni mwezi wanu munani kuli kwata ngati Yesu anene kwata kuboso kwina myanga bwetse zinthu zachilondoso pa moyo wanu mwayamba kutenthedwa atu inu pacha muchechi mucha ndili pagona potero namba kutenthedwa ine kwa paletse kamura ndina ndapla jacket ikula mwana chifadi na pla jacket ndalivula ndalipo uyisiya potero pa no koma ili t-shirt ili hoba kitu ndidwa nipite panja sindi nupita panja abusa ndinwa mtu wangu tayima ndi pompo anayima nayi meta papa ndi mine muchaso munoni sika na wina wastani kiso kwabe mission yake na yo chisantungozi inayo chisantungozi amaika zingwe musiyo inu muzipanga ngozi neti ili mnangokola mene jamu gaimo David uzika mafela pompo ndizamati yayi analuza control driver so analuza control ayi kwa jifoti yeye wakumanga nini control kuti olumpo pande brake makanga kuti komwina mweka komwina nyina kajoti olbrake pale yochi sinima kondeka makuli la kuima pompo brake usunga kuti so brake teke kuti ikutamanga pazo yoso yochi basinera baja kwa shoda zangu so yosema de utamanga kwambiri pani wakomile kupedi akukumati ngozi yosamvisiseka imene iyi sijika bwanji zimene zizi maloka amene awa mala mjusa ndipya nimene kamali yo bangajani mission meje makoli yo waneka makazi so muna imwe anthu awiri ngati anthu awiri komene zakauje zina mazindikire kufika ine adaniza kuti ima ndipo pambo musaduluke tango ima pombo pati tsana kuti anavumbuluka kuja kugwa basi alimaona uyu nduyo pale connection mwe mwangu mimi wewe wabuza yojo ndajanza yale wali ndi abusa amene akambulire akusungisa sepe analipempherera inuyo mapanga ABCD ni kufurukoza zambiri mbiri zokuzali zimene ni mapangadi so nanena kuti iwe ndi wa Satani atachona kuti inuyo bambo inu ndi nabasa panyanja de zimachitika utawoza kuti kwa cheshiyo amemphadi kwa Mulungu chiona chima manifest chili mwayo chicha chima manifest umavomeleza iwe ndiwe ndani ungamanga jani kwa ine so iwe sukula ndiwe yewa makoti iwe sukulankula kwa icho chicha chikulankula chinamba kuyankhula chiwana chinamba kulankula iwe ndiwe ndani ungamanga jani ipita makazi into pamozi pano akazi ali munosa watakula nawo mene mucha fakuda ako mandele kwa atatu chifukwa Yesu amenali pano so amasewe muliveza leo kuri suchi kama zozo ndekuti funa ineyo ya ndapeza bava pa 24 minutes course nkazi wanga uja akuimba naluza njira jani mama mfuni bisaija na raya musabele kwa pambira bajana kuti yeye kumayi kuja maziwa kuti sali malo abwino kwa hiyo si malo abwino mnaliliwa ali malo wazani wala kuika ine kama pande so apemphera abusa akupemphererani akupempherera anuza kuti zata nile pacho 24 minutes course nkazi ucha amaimba kumango imbabe kakata kusoteka wa VN amvekeri kuti zimene wapangazo sisa nisangalase ndipo waraya njira yako ndipo masiku wapitiko basi pano wewe yako ani wolengeka ngorani owelengeka zomwe wapangazo sinisangalase wataya njira yako masiku wako adziko lapansi ndi owelengeka unamva bwanji wale muni mungape bwanji kuteka ngarimeni iweyo unamva bwanji sopano zani kumabwera to kwa iwe zani option kuti chipaka ndi owelengeka sona kuti pakakate kochepa kuti ndi mwalira koma abusaja anoza kuti Yesu akakama iwe amakumenyera nkhondo anoza kuti David kadali kamwana kakang'ono chigoli chidali giant ndi ziwanda zanuzo zimoneka giant koma Yesu watu akameneka wang'ono kwa inu koma simwangwechese ndi chifukwa chake kugwisa ntchito kamwala kakang'ono anapha Goliath so kuti pemphero lochepa chabe ziwanda zonse kubalika mwayiona voice note nayiona wata njira yako masiku ako ngowerengeka munatani so ine sina kechose chifukwa basa anoza kuti
makubali usemeno dani nawo amene matora wao amakosokoneza ino ini sinikadziwa amene sokoneza usinikaziwe anamba kuniuza wini kazi mote kule ameweza adabwela mission time ni wewe umampata namba yako kuri akakuimbire pale ngahera kula asala kuimbire namba yako ija amyanga align kai ikere mu ndongoso lake time azukuimbire izi namba yako kodi iweyo wakuika pamene yakufuna wakikali mline ndifake anatenga nthawi kuti ayimbe chifukwa anatenga nthawi chodinga communication yanu inaweza kuti yachilika azokali ulikali mline ulikali mline komatu ndiye kuti apa pali ulendo wa ku Zambia ulendo wa ku Zambia kwa mwezi umodzi kulupita kuti ku Zambia so mwakumana ndi mkazi so ba kujenga ipatuko imenene nkazi uyu sina kumena iso pana kula tokole china funa njani nini nikali nikone wangu kuti nakula nyonchi akukuli wafika ali hapa lasi kuna matoko mbili wajezanga zo chuluka to ndi muri bwezera to mayankhulana timayankhulana ndipo kuweza kuti munthu akakula ngati simuna kumani na Yesu mayankhulana mota okay uyu ngasi amakakala wabwela ngati kuzimu ngati kuti wabwela mwinchi wande ine ndakuona walibwela ngati kumaloto zeni zo bakanga ngati masopenya koma atabweladi so kangugona jonji wabwela ase ndili mangibanja hapa chisankho ndi chanu masiku anu ngowenengeka ana kuti mpanda kanu kusawotseka ndichifuna ndi imeneja kuja kuti ndiyona andikesa ziwanda koma ziwanda zili zobwela bele zonondo line gali moto ili sana gali moto keso chimejira keso gali moto abusacha anena kuti gamoto mukirayo si gali moto ina somuka se gamoto mwana sabata timatiraru mafuta menemo imene mutu iyi timakuta service ine bakumalisikia kwa ntata jani ndanonza kuti tipange zodi muzo sikali mo ndo ai iyi ni kali mo ndiye ni bwe mwene ndikabweze mwene munu wake anozo ai muna kabule katana ajatenga ndi ndo muna sisitele ndi nzako kesoma no kapandeni uchazanga uja namuzo wasi gaimo munu wake muna makai ni marani ni makuziwa ndi ino nine dibide tikaiseka mwana kwao kina kefeo kare kaito wabasi kare akwela ka mwana nyika ya moto tiza bwelera pabusta jada ko ndizo mastation yodi ndichite kuli mfitaji sana ndondoleso ndidule ma connections onse ndidule ma connection yonse one namba yanga ni sinde phone mwe kusicho ni sinde chifwa phone ndi yonse imakandi IMEI number imene imakanga ndi ya body ngakhe uli kama simu kadina chicho chifaja namba le major ama kuyamba kupesabe phone sorani wisinde namba soneso wisinde on pesa samene ndipo idali zinthu zovuta kwambiri so muna gali moto ndinaitenga natacha kwaunduko ndinakwisa paketi makemomo ife ni wabwelera sila pake honi kalikuwa tisota sila pake moto manjapa ai ndangwisia paketi lako ilo uri ikulo paketi gali moto ilo kupanda ko nakwisa pati magi momo ife ni wabwelera sano za abusa jamaka adibasa zozo la kuchita ndaona kutenda zimene zicha ananena kuti mukaibweze mene tikaibweze kai moto kwa muno wake kuma mwatitu poyamba ananena kuti tipange zoti mudziwe kuti sigali moto ndi munaopa zimene inaopa ndiona kuti ndiona zosaona mona leo nsutsuli nazumikiza ndimakamera ndaona kucha oti yaje sinaone bwacha ndona kuti ndizoonadi ngati makamera yako kuja kwina ine sinaonepo musi wakuyenda ndi amenda kuti makamera odabwitsa amenda kuti yes ujakula kuti mulungu mwaisi ya gali moto mwabwerako tabwerera sana imbe phone kasi sana imbe phone chimesha imbe phone namba anasinda phone so ndakulisa phone na imenepo ndakulisa kwa chipenda mabweleyo amango ndibwela ngati kumasompenya nyonjo na wodeka yote mwana uyibije sipe mazuwa jawa ndi motengo jesema pa ningo voice ofika hapo sima kisima kubasu sima jesema komba akuti mphanga ini sindikusiya ine ndero kuti nawe mbona zanga undibwezere kifuka so mayanka kuti mayankana ineyo ni mayanka madiyani ili ni mayanka kuti ine sena join ngajanga kama iwe na muda makati kuweza kayonjo pale ukuna matu kwambiri fole nende basi kwa buso mwanzo ndi abuthi kujika is panoza kuti kwa mwezi oka waweza makula kuja kiko nyumba kwanga Rambo anachoka kuja utampa ni makulu anga jaje ni makana wacha kuri uyu kwa mwezi mmoja ni mutenge
Koma kuti makolo angacha zoli nayo nalowelela sakudziwa amante kuti mwana wathu wapeza chibwezi cholemera zake zili bwino sinaweze makolo na abisira amangoona kuti munthu zinthu zake zikuyenda ndabisira chifukwa chimene nabisira kutsogoloko zinthu zikadawika kwambiri chifukwa mission imene idamba kupita ikudamba kupita kulapika kwambiri kuti kopeka sembe chifukwa choti utapita ku Zambia kutafunika sembe yanji kubeko kuti kumaka sembe ya mwazi kulibeso sembe ine yokuya mwazi kucha umalankhula mawu oti mawu umalankhula mwazi umalankhula mawu bali ino chimene mukufuna chifukwa mukapita kwa sanga ufuna magazi ankhuku magazi ya ambuzi magazi acha amalankhula liwu limene amera naziwanda zibwele papo muziucha kuti zimene mukufuna kama mukufuna njoka ja chinthu cha chima ko ndi chitumwa eti koma chima kayenda uli maka kawanda lama amakula era nila pamwazi ucha kuzonda kucha zabwela kuti chichiloye mu chinthu kuti chikeja moyo chikijambo kuyanchito kumeneko so mukanatha kuwapereka makolo ngati 100% kuti ine nsembe yanga ndi makolo angawo ndi pamene upayike chimene umachikonda ndine anthu awo chifukwa amanisunga bwino makonda ndipo simasewera sinauze abusa ndi abwera kuti uyu ndi mtenge kwa mwezi umodzi akakhale ndi ine bwanja abusa kuti adzakuza ndi akadzabwera kunyumba kwanga zimene yeyo ali adadabosa mbamba ngana zimene zachile ndoto munthu sapempha sesepi apita manje kusesepi mwana pene manje nthawi upempha ine nthawi ndipempha kumene koko kusandike kucha koma pempha mbampendeyo checho ya blood of Jesus Christ nimene mbamphera ni pastor Lokoma chabwino mwapita kwawo kwa abusa ndipo zidasika saba bweraso makoto tutangasa daily pempero kuna ngoja mukugona nyumba ya munthu wankulu wakugona mmoja wakufika mmoja pempero kaloka anasiya mama pempero masana pempero mpona mwezi utakuta anasiya kubwera kusiya kubwera zati labadi pomwe koma iyeyo chimene anadzamanga chomaliza kuti isadapita kwambosa kuja tsikana ni maona kuti zimene udana kumene kuja wedadzanguza munthu moyo wako utakapa kupyezo zimene udakaona ukazanguza munthu moyo utakapa kupyezo ana nthawi imeneyo ndiwine ndangoti mwa munthu niambe kumfulokozera moto komangona mbo kunibweteka kofe ulankhula soni masiya wale singa kwa nisa kulankhula munthu makomba kupweteka na sila pambo kusinapitiliza amwene soni mali nkhandi basi ndafuloza ndo wina mutu ukati wembe yankula mutu kuwawa isimasewera oso sungala nkhule kufuna ndapita kwa basa kwa mwezi amuza yone nditana fulokozera anafuloza chichose oka kodi kwa mulungu kuti kuna likodi so aliko abusa ena abwino oba mulungu oti amatha kugwada ndi kupemphera mulungu kwa yakha pempherolo ni kuva kuri yesi ndende awo mwachula amene yo akambulire ampingo wasungisa sepe kulilongwe amene yo simbusa wambaya ni busa anakupulumusani anatipulumusa zinatha bwanji zimenezi kufika ponena kuti inu pano kukhala munthu waufulu kumacheza ndi ine chonchi mutu osawawa chifukwa mutu ukanatha kuwawa Yesu Kristo ni mbuye ni mpulumutsi wa moyo yathu ndine ndamusankha kukhala Yesuyo fulakale mbuye ni mpulumutsi wa moyo ndani wa moyo wanga ndingati ali mbuye ni mpulumutsi wa moyo wanga soza kuti palipo chimene nene ngaope chifukwa iyo jane uli kwata soza kuti anagonjesa ziwandazo anagonjesa ifa anagonjesa nthenazo ndipo basi yone neyo ningaope nenda kuti ipazo zaka zimezazo basi ndakoli ndine fulu ndakoli bani ndine fulu potyo pano pa ndine wa mpingo wa ECG muli mpingo wa ECG okay the Jesus Nation kuti ECG matandusa ja yose imagine in Latin Christian gathering oho ndikomwe mapemphera kumwe mapemphera chabwino ndinu munthu omboledwa ndiponso omboledwa moleso kuchechi woso sikuti ndine munthu wambaye ayi sine munthu wambaye ni munthu odalika kuchechi akabada akuchechi dawo atsukula kuchecha makazi zona kuti Yesu ananombola tukupera kumapero amacheza athu iyi ndi nkhani yomwe inakuchitikirani kwambiri
Anthu ena akamazimva zikhozo mangomveka ngati film ngati film yo kuti mwina kuti akuona film koma zochitikadi zoti anthu agona ndi akazi ino mati amuna amatwe timauza kuti ine mwene chani ine okuti ine mukuwerenga ine sindingawerenge akazi omwe tagona nawo osawerengeka chifukwa kuti patsiku limodzi mwene mwatsi kugona 5 mungayankhule chani akazi amene mwagona nawo omwe nthawi imeneyo muchikunja ndi kuti munapasa mavuto nthawi ndapasa mavuto kamera ndiyo mungauze zotani kwa ineyo ine ndikuona kuti kwambiri kuti Mulungu ndi anikhululukire chifukwa ndinononga ana anu ake ana kuti samafunika aronongero koma anonongero chifukwa cha kusadziwa komanso ndikuwachenjeza kuti asatseka nawo asamakonde kwambiri ndalama zimene amakondazi zimene zimakatsa moyo wawo uzikhaso pa chiopsezo chifukwa ndalama iyi si solution yothesa mavuto awo amene amene akamwena ukule ndi kuti apeza thandizo ayi akasowa thandizo ampemphe Yesu kuti Ambuye mundithandize apa ndipange bwanji Mulungu amapeka zero chifukwa mfumu Solomoni atasowa zero anapeka kwa Mulungu ndipo Mulungu anampatsa zero pona anagawa mwana mmodzi kwa zimayi awiri chifukwa cha zero chifukwa kwa ndani kwa Mulungu then kuti akazi ameneyo ineyo anikhululukire ndili panoni nanonga moyo wawo koma lero li pano paso nane ndiye munthu owomboledwa ndiye munthu owomboledwa mwina sosalephera ina ndiye anachita mwana akaomboledwa anaomboledwa aso pano yeso mwaye ndi chifukwa mwana liko ndawoso apempera tsopano wachinyamata timayankhule wachinyamata amene akaona mkazi mutu wake sugwira alipoto ambirimbiri akaona mkazi mutu wawo sugwira mutu sumagwira mtima pampam amakhala ngati umachita udabwa kuti akuti njani ni bwanji kazi amene achinyamata tiyankhule zotani okay ini wano achinyamata asamatengeke ni monekedwa mkazi fa monekedwa inaja ngochita kuwapasa si aweni ndi chifukwa machaka achita kuwapasa amakhala ali ni mphamvu zopanga attract chifukwa mkazi akamuona mtima wose makhala malo umadumba choneka ndifusire basi amakuti siyo wamene akufuna koma mkaziyo wachita kubangitsa yekha kuti munthu abwere kwa iye ndi asamatengeke ndi akazi oti angaona puda akazi amakacha ayi mkazi wako iweyo samasowa yeye samasowa umakwenda pasi kumpempha Mulungu munthu yake iweyo amaoneza kuti mkazi nuri kuti mkazi uzimugwadira pasi mkazi nuri tipapemphera kwa Mulungu Ambuye ndifuna mkazi chifukwa Mulungu yo anatengera ife mkazi sana ngati watengera oti thandizira watu aoneka ni Mulungu ndela amene akupatsa mkazi linda Mulungu soto iweyo tukusankha chifukwa tipasanga mwana kuika ife badoka timasanga mwana kuika koma ukampempha Mulungu amapasa yolondola umasankha bwino ife mukuli iweyo ukutsuzidwa ni mphamvu ya Mulungu timalize bwanji programu yathu izi nzomwe ndimafunsa koma nkuteka sindofuna muchoke ndikakukhosi mwina nkutheka muli ndi mawu mmene kumaliza programu yathu yakangawo ineni mawu anga ngongolimbikitsa achinyamata nzanga kuti tisamawa nyengedwe asikana akamati akugera magemu tokongola ife akumaiteka nikazangana mene ucha amwe akhale wanga azindipasa ndalama ndipo ndikuti ndalama si solution yosovela mavuto pa nthawi imene wewe uli mavuto ayi ndipo ife achinyamata tipewe kusilira zinthu zongosilasilazi zimalimbikitsa ife mavuto mbuli ngati ine ndinakwama mavuto ngati amenewo koma zadengera Yesu kuti pulumutsa ine kuti musukula lero ndizayankhula pogera chifukwa inu ndalama sina linkhanitu ndipo simasewera mwanjoya mulilongo nanjoya mulilongo ndipo kuti mukafufuza mulongo ife pati tikati mabati maziko adzina kuti chani munthu ukakhala makobidi sukandi ineyo ni Spark J mulilongo etu menene Spark J akubwera Spark J ndiye kuti mowaso mwina kapena tikuti mowawo peyo timatu kugula mowawo wa 20,000 ucha kugula mafuleta makala alimbulekera baba kuti mahule paya wafika kukomesera mowa tikuti mowa makoti ayine mama chani ayife topero ife mama wakuti ayine koma kuja timabiru kusakaniza ndipo sosi masewera soipi kadi koma zina za chikunja zimenezo ndalama zo sinda amazenezeni zaboza zopanda mtendere ine timani ndikuthokozeni kwambiri kuti munapanga nthawi tigawane ndi amalawi khani ngati zimenezi zomwe zikhoza kumombola wachinyamata wina ndipo so amene apotenga ngati umenewo nikupe kuti enake apaka chisankho chabwino choti asamangokopedwa ndi maonekedwe aliwonse azimayi chabwino dzina ndikumati Steve ine ni Steven Malova kuchokera kuchisi komeko koma nthawi imeneyo anali ku Ilongo 25 Spark J
anthu akangumuona pana Spark J alipo Spark J na amene ine nipa wata Spark J wata ndine artist koso ndine actor ndine pa kusoma film chabwino achi Malawi. So mene yangoona Spark J uja nda amene na amene ndathokoza kwambiri zoma kwambiri. menemo ndi mmene timalizire program ya Kangaude. Zokambira nazimakhala zambiri zimene zinachitika kwa nthawi yayitali. Ife program yathu 1 hour 30 minutes sitingakambe china chilichonse, koma tangozula apo kuti mwina nkutheka titolerane ndi kuyankhula nkumati timudziwe Yesu. Ukamuona mamuna ali ndi ndalama tima papa kuti ndi mamuna wa galimoto ndi mamuna wa ndalama inu mukudziwa kuti ndalama zochokera kuti akuti ndalama zinazi simakazeni zeni zimakazo zososa mtendere zapasi pa nyanja. Langa dzina ndi Abel Zulanga, pakamera nayi ndi Harold Pangani. Mwakoma nonse tapangani chisankho chomudziwa Yesu. Keep it Kangaude. Bye bye.